От-мас төрдүттэн тирэхтэнэн, төһөннөн силигилии үүнэр, чэчириир, хойдор, хоччоннон мутуктара үөһэ үрдүккэ батыһа үүнэллэр уонна күнү батыһа үөрэллэр. Дойду сайдыыта эмиэ биир оннук. Биһиги Сунтаарбыт ытык дойдубут күннэтэ сайдар, тупсар, чэчириир уонна саҥа дьиэлэринэн дьэндэйэн куорат курдук кэрэтийэр. Дойду сайдыытыгар федеральнай уонна республиканскай барыллар улахан олук буолаллар. Бу тосхоллор көмөлөрүнэн нэһилиэк аайы уһуйааннар, оскуолалар, клубтар, онтон да атын социальнай объектар олоххо киирэллэр. Холобур, Кэмпэндээйи саҥа култуура кииннэннэ. Кэмпэндээйилэр 2010 сыллаахха саҥа сылы көрсөр күн кулууптарын уокка былдьатан ыараханнык ытыс соттон хаалбыттара. Хата, кинилэр дьоллоругар култуура национальнай барыл дойдуларыгар туһуланан 100 миэстэлээх саҥа баараҕай култуура киинэ аанын тэлэйэ аста. Кэппэндээйигэ бу кулуупка бүгүн аһыллыыта буолла, наһаа үөрүүлээх күммүт буолла. Бука бары долгуйан, үөрэн турабыт. Үөрүү бөҕөтө. Итиэннэ билимматтан инньэ артыыстар кэлэллэрэ буолуо. Түөрт сылы быһа бэйэбитигэр олордубут ити кыччыгый туохха. Онон билигин бу кулууппут уораҕайа аһыллыбытыттан наһаа үөрэн турабыт. Дэлби үөрдүбүт. Бу Кэмпэндээйи орто оскуолата ахсыс кылаас үөрэнээччитэбит. Манна кэлэн туойаны, үҥкүүлээн эчиллиэхпит. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Николаев ытык-мааны ыалдьыт буолла. Саҥа кулууп арыллыытын кэккэ эргэ хаарбах туруктаах оскуолаҕа сылдьан көрөн-истэн, аны саҥа оскуоланы тутуохпут диэн олохтоохтору улаханнык үөртэ. Кэмпэндээйи оскуолатыгар бүгүн сылдьан дьиэ туругун көрдүбүт. Чахчы олох мөлтөөбүт. 62 сыллаах тутуу дьиэ. Билигин бу Хунтаар улууһугар уочаракка бастакынан турар. Онтон улуус бэйэтин үбүнэн хаччытынан барыгын барытын оҥорон билигин экспертизаны аһардыбыт. Ол иһин мин санаабар биһиги үрдү бэһис сылтан хаҕалаан бу объегы хаалыахпытын наада. Бу кыдьыктыы оҕолор бу оскуолаҕа даҕаны, детсадка даҕаны үчүгэй условия үөрэниэхтэрин наада, үчүгэй условия сылдьыахтарын наада. Ону хайаан да иһитиэхпит. Үөрүү-көтүү, астыныы-дуоһуйуу Сунтарскай биир А аадырыстаах саҥа дьиэ хаһаайыттарга аанын тэлэйэ аста. 2018 сылтан олохтоох дьону хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү тосхолунан хаһыс да дьиэ тутулунна. Сунтаарга сылдьыбыт эрэ бары бэлиэтии көрбүккүт буолуо, түөртүү, биэстии мэндиэмэннээх дьиэбит биллэ элбээтэ. Бу аттыбытыгар турар Первый Сунтарский үһүс подъеһын киллэрбиппит, Дабан строй туппута. Бу күннэргэ уонна икки подъеһа бу төрдүс кварталга быһылга киириэхтээх. Сөп. Ол кэнниттэн иккис тутулла турар иһирэ буола Октябрьская уонна Партизанская уулуссалар иккардыларга тутулла турар. Оннааҕы 16 квартирала киириэхтээх быһылга. Сунтаар нэһилиэгэр биэс сыл иһигэр бу тосхолунан 14 дьиэ тутулунна. Биэс мэндиэмэннээх сабыс-саҥа астык дьиэни Дабаан строй үлэҕэ киллэрдэ. Тэриттэ бу үһүс дьиэтэ. Дьэ бу дьиэ буоллаҕына онтон барыта энергосберегающай тугунан тутулунна. Ол курдук хас биирдии лампаларын онтон энергосберегающай опсай тепло счетчик диэн турар домовой диэн уонна хас биирдии квартираҕа уратыта диэн хас биирдии квартираҕа уже теплосчетчиктаах туспа. Кэрэ көстүүлээх баараҕай уопсай дьиэҕэ 23 олохтоох малааһынныыр дьолу билэр чиэскэ тигистэ. Квартирабытын тутан үөрдүбүт аҕай. Наһаа үчүгэй олох мойшей обой уонна потолокпут натяжной квартирам киэҥ икки хостоох туалета ванната барыта тус-туспа уонна ити кэпсээтилэр сигнализациятын иһин социальный туохтарын барытын кэпсээтилэр көрдөрдүлэр Эркэдиэт дьиэҕэ көһөр диэн ата улахан үөрүү бар. Онон аары үөрэн турабыт. Администрациябытыгар, тутааччыларга махтанабыт. Сунтаар нэһилиэгэр күүтүүлээх, баараҕай уу ыраастыыр ыстаансыйа үлэтин саҕалаата. Бу тутуу ыраас уу национальнай барылынан 2021 сылтан саҕаламмыта. Сууккаҕа 1100 куб ыраастыыр ыстаансыйа көмөтүнэн нэһилиэк киин сирдэринэн колонкалар үлэлэрин саҕалыахтара, ону кытта киин ититиигэ холбонуулаах дьон тэриттэ ыраас уунан хааччылыннылар. Бу курдук дьон доруобуйатыгар туһааннаах барыл үлэҕэ киирэн олохтоохтор олус үөрэллэр. Бүгүн Хунтаар нэһилиэгэр үрдээх үчүгэй үөрүүлээх историческай күн үүннэ. Бастатан туран Уурастыр станция өтүлэҕэ киирдэ. Иннэ диэн тураммын Хунтаар нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан дойдубут президенигэр Владимир Владимирович Путиҥҥа улахан махталбытын биллэрэтибит. Бу Уурастыр станция үлэҕэ киирэн дьон олоҕо уонна доруобуйата тупсуо диэн бигэ эрэллээхпин. 2010 сыллаахха манна өрүс бүккиттиэн ууннан туох буолаажыта улахан проблема буолаажыта уу хантан да иһэр иһирбит туох буолаалбыта Хунтаар нэһилиэгэр иннэ ол кэнниттэн маннык улахан федеральный проекттар үлэҕэ киирэннэр чистая вода диэн үлэҕэ киирэн биһи маннык улахан объекттанныбыт уонна бу объект буоллаҕына нэһилиэктэр үрдээх улахан вклад буолар дьон доруобуйата тупсарыгар уонна дьон эргэ үлэлээх хамнастаах буолар бу. Ото бу станция киирэрин биһиги ааспыт үйэттэн күүтэбит. Эдуард Соколовтаах эрдэхтэн уже туруорсуу барбыта. Онтука бу дьэ күүтүүлээхпит дьэ бу тиийэн кэллэ. Инньэ гынан Хунтаарбыт нэһилиэгэр олох улахан үчүгэй бэлэх буолла дии саныыбын. Уонна Хунтаарбыт дьонун доруобуйата тупсарыгар, гынарыгар чөл олоххо аамый наадалаах станция буоларба. Инньэ гынан ото бу биһиги баһылыктарбыт Анатолий Васильевич, Эдуард Егоровичтаах Ил Дарханы кытта биир тылы булан бүлүгэр үчүгэй проекка киирэннэр бүлүгэр бэйэлэрин норуоттарыгар аҕалан туруорбуттара улахан махталлаах дьыала. Уонна то бу станция олох куруук үлэлии турара буоллар дьон баҕа баар уонна то инникибит дальше Хунтаары биир гына эргийиэхтээх диэн буолла онон олох кэтэһиилээх туохтаах уу дьэ кэлэн үөрүүбүт үгүс. Хадаҥҥа эмиэ саҥа тутуу. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү тосхолунан аҕыс ыал саҥа дьиэлэннэ. Олохтоохтор өрөгөй күҥҥэ күлүүстэрин тутан олус үөрдүлэр. Ааспыт күһүн хаҥа нас проегынан здравоохранение нас проегынан биһи нэһилиэкпитигэр саҥа фельдшерская акушерская пункт тутуллан киирдэ. Уонна буоллаҕына бу хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан хаҥа бу икки таас хадан историята маҥнайгы таас дьиэлэр буолаллар. Уонна аны күһүн спортивный комплекспыт тутуллан киириэхтээх. Хадан дьоно үөрэллэр. Булугар кыра нэһилиэккэ бу элбэх тутуу киирэрэ нэһилиэккэ хайдыы киин оҥорор. Тутууну хатантан кынаттаммыт соус Ангелина Фарушна уола Анатолий Фарушин главстройкомплекс тэрилтэтэ иилээн-саҕалаан бүтэрдэ. Дойдулаах киһи буолан олус кыһалла-мүһэллэн үлэни ыытта. Хунтарлы буоллаҕына бу уопсайынан биһиги төрдүс объект буолар. А так хадаҥҥа бастакы бастакы таас дьиэ. Төрт квартиралаах икки дьиэ уопсай квадратурата 376 квадрат. Эп оннотун хим бир иең дойдута бу. Онон Иең дойдута. Атын хогуспода туту. А то икки төгүл үөрүү диye курдук. Иширип хоттун үөрэбин. Онна дьон эһэргете даҕаны бэйэтэ үчүгэй кэлэн туохнаатын кэлэн ыйытлаһаллар, көмөлөһөллөр, территория хомуйарга диye курдук. Наһаа үчүгэй этэ. Барыта аймах, киэҥ аймах курдук. Икки дьиэ түөртүү квартиралаах. Бастакы дьиэ аҕа саастаах дьоҥҥо ананна, онтон иккиһэ эдэрдэргэ. Хата, ыалдьыттаһарга да бэртээхэй эбит дэһэбит. Күндэр ааспар кылаас сырдык дьиэҕэ олорор, дьиэм отой эргэ ууллаары турар. Онон астына дьабдьа. Уһун олорбут киһи диэн билигин. Бүгүн биһиэхэ наһаа үөрүүлээх күн буолла. Благоустроенный дьиэлэр тутулланнар сылаас, сырдык дьиэҕэ киирэммит үөрдүбүт, көттүбүт. Холобура, мин квартирам икки хостоох, спальня, зал уонна кухня. Хага дьиэҕэ сиэбинэн киирэбит. Уонна оттон маны туппут дьоҥҥо уонна нэһилиэк улуус барахаламтатыгар махталбын тиэрдэн. Би бу дьиэҕэ киирэммит олуһун диэн үөрэн турабыт. Манна Хадан нэһилиэгин администрациятыгар үлэлиибит. 2 жыл буолла үлэлээбиппит. Нэһилиэккэ тыа иһигэр осенен эдэр специалисттарга условия бар буоларыттан биһи олуһун диэн үөрэбит. Дьэ, мин дьиэ кэргэммэр бу дьиэ биэрдилэр, аварийный дьиэттэн көһөрөн. Мин мамам үлэтигэр ыксаан баран хаалла. Ол иһин мин бүгүн ол дьиэ кэргэн оҕотун быһыытынан эһиэхэ интервью биэрэм. Мин ол хоһум ол ол турар. Оны төһө үөрдүҥ, төһө үчүгэй Оттон мин үсүрэхпэр ынырык үөрэ сылдьабын хаҥа дьиэҕэ көһөрбүттэн. Кэргэним куоракка оҕолон абарда бу хабыс оҕобун хабыс саҥа дьиэҕэ көрсө дьоллоох турабын. Хадан олохтоохторо бу маннык эргэ хаарбах туруктаах дьиэттэн бу маннык сып-сырдык сып-сылаас сабыс саҥа толору хааччыллаах дьиэҕэ киирэн олох дьолун биллилэр. Бу күннэргэ өссө биир үөрүүлээх түгэн. Сунтаар улууһугар республикаттан түөрт аныгы газ автобустар кэллилэр. Тимир көллөр Сунтаар нэһилиэгин маршрутун уларыппакка сүүрүөхтэрэ, ону кытта нэһилиэктэринэн сырыылар баар буолуохтара диэн үөртүлэр. Биһиги бу хаҥа автобустар кэлбиттэринэн саҥа үлэни былааннааммыт бу Сунтаарбыт нэһилиэктэригэр, Хүрбалты нэһилиэккэ нэһилиэктээх Сунтаар улууһа, ол нэһилиэктэр быыстарыгар сүүрүөхпүт диэн былаанныыбыт. Ол курдук Хордогой Сунтаар маршрута бу хаамай ыраах бу Сунтаарбыт улууһун нэһилиэгэ буолар. Онтон дьон кэлэр-барар курдук холобура хасыарда өттүтүгэр Сунтаарга кииҥҥэ киирэр уонна киэһэ өттүтүгэр холобура үлэ чааһа бүтүүтэ төттөрү тахсар курдук маршруттары оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Ото уонна бу били студеннар барар-кэлэр кэмнэригэр куорат Сунтаар иккардытыгар эмиэ маршруттары оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. От ити үлэбит сааһыланан истэҕинэ барыта көстөн иһиэҕэ. Билигин бу саҥа техникабытын тутаммыт, докумуоннарын барытын сөптөөхтүк толороммут, бу маршруттарбытын оҥостоммут, ото үлэбитин дальше халҕыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Сунтаарым мин дойдум, алгыспын аныыбын. Төрөөбүт ытык дойдубут сайда, үүнэ, чэчирии тур.